Gareth Thomas dwi a dwi'n ffermio Tregynrig ar Sir Fôn, top Sir Fôn ger Cymes. Da ni'n ffermio Beef a David a dwi'n rhan o'r grŵp EIP Cymru sydd yn trio lleihau y defnydd o gwrth feiotegau yn yr ochr David. Dwi wedi bod yn rhan ohono fers flwyddyn rwan ac ers iddo fi ddechrau flwyddyn yn ôl, da ni wedi cael dipyn o sialensau i ddod dros do fo. Megis wneud well defnydd ar y silwair a trio cael y silwair gorau posibl i'r David. Yn ogystal â cael cymorth i wneud nutrition planning a beth y peth gorau i ffeidio'r defaid pan maen nhw'n ddawn. Mae'r prosiect wedi gwneud i mi feddwl lot fawr iawn am yr ochr iechyd ymhellach, felly pan maen nhw'n dod i fewn yr lenni fyddwn ni'n dystafectio dwywaith hefo pethefnos rhwng y ddau dos er mwyn lleihau yr nifer o E. coli er enghraifft yn y shed ac oedden ni'n reit uchel. Ar ôl wneud y profion llynar. Mae'r profion y gwlau i'r defaid wedi ac yn y pina bach ar ôl dod y gwyn wedi bod yn hanfodol bwysig er mwyn iddo fi cael gwybod erbyn lenni be dwi angen i wneud er mwyn siarad yr E. coli a ddyn fwyaf gyda ni yn anffodus. A wedi fydd hynna wedi dysgu i calchio fwy rhwng y llefydd glid, megis y cafna a llefydd beta. A peth pwysica dwi'n meddwl bod fi ddysgu hefyd ydy bod hi'n bwysig i cael digon o le i'r mama allu beta i silwair cyn dod y gwyn a bod yna ddigon o'r ffitch pan maen nhw'n mynd i'r pina bach a mae'n cael y colostrwm gorau. A dwi'n meddwl na'r newidiadau mwyaf da ni'n neud rwan yn symud ymlaen ydy jyst allar pethau bychain yma, pan mae bychain bach mae'r prosiect yma wedi rhoi i mi a hefyd profi colostrwm fydd yn nesaf gan bod ni wedi profi'r gwae cyn dod i fewn ac yn ôl dod i fewn llynad fydden ni'n gwneud hynna eto lenni a hefyd fydden ni yn profi y gwahanol colostrwm sydd ar gael a colostrwm y defaid i weld os ydy'r action ni, os ydy'r silwedd ac os ydy'r ffid yn ei ddefnyddio.